Nyob zoo sawv ntxov peb ntseeg, ua ntej no peb yuav mus kawm kev kawm nqe 1 loo nqe tshooj 83, 16. Vajtswv cog lus rau Anplahas thiab Anplahas cov xeeb ntxwv. Vajtswv yuav muab lub ntiaj teb no rau Anplahas ua lawv tug. Vajtswv cog lus li ntawd rau Anplahas, tsis yog vim Anplahas coj raws li tej kev cai, tiam sis vim Anplahas ntseeg Vajtswv. Anplahas ntseeg Vajtswv, Vajtswv thiaj coj Anplahas los nrog Vajtswv sib raug zoo. Yog Vajtswv muab lub ntiaj teb no rau cov neeg uas coj raws li kev cai, ces qhov uas neeg ntseeg Vajtswv yeej tsis muaj nuj nqis, thiab tej lus uas Vajtswv cog ntseeg lawv tsis muab ib los tseem ceeb hlo li. Vajtswv Vajtswv cog tseg lawv tsis muaj ib los tseem ceeb hlo li. Vajtswv yuav tseg lawm tsis muaj ib los tseem ceeb hlo li. Vajtswv yuav rau txim rau cov neeg uas tsis coj raws li Vajtswv txoj kev cai. Tiam sis yog tsis muaj neeg tsim tej kev cai rau sawv daws coj, yeej yuav tsis muaj neeg ua txhaum kev cai. Vajtswv cog lus tseg hais tias Vajtswv yuav foom koob hmoov rau Anplahas, rau qhov Anplahas ntseeg Vajtswv. Vajtswv ua li kom sawv daws paub hais tias Vajtswv yeej yuav muab tej koob hmoov ntawd pub dawb rau Anplahas cov xeeb ntxwv. Tsis yog Vajtswv pub rau cov uas coj raws li Vajtswv txoj kev cai xwb, tiam sis Vajtswv pub rau txhua tus uas ntseeg ib yam li Anplahas. Markaus tshooj 8 nqe 31 mus txog rau nqe 38. Tom qab ntawd Yexus txawm pib qhia rau Yexus cov thwj tim hais tias, Neeg Leej Tub yeej yuav raug kev txom nyem. Cov txwj laug, cov pov thawj hlob thiab cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai, lawv yuav tsis yuav nws. Lawv yuav muab nws tua pov tseg, tiam sis tom qab ntawd peb hnub Vajtswv yuav tsa nws sawv hauv qhov tuag rov qab los. Yexus qhia zaj no tseeb tseeb rau cov thwj tim, ces Petus txawm coj Yexus mus rau ib cag thiab cem Yexus hais tias, Koj tsis txhob hais li ko, kuv tshiab tsis kheev. Tiam sis Yexus tig hlo ntsia Yexus cov thwj tim thiab cem Petus hais tias, Niam dab ntxwg nyoog, koj cia li khiav tam sim no. Tej uas koj hais, koj hais raws li neeg lub siab xwb, tsis raws li Vajtswv lub siab. Yexus txawm hu Yexus cov neeg coob coob thiab Yexus cov thwj tim los cuag Yexus, Yexus hais rau lawv hais tias, yog leej twg xav ua kuv tus thwj tim, tus ntawd yuav tsum ua ib siab kwv nws tus ntoo khaub lig thiab nrog kuv mus. Rau qhov tus uas khuv xim nws txoj sia, tus ntawd txoj sia yuav tu. Tiam sis tus uas tsis khuv xim nws txoj sia vim nws ntseeg kuv thiab nws mus qhia txoj moo zoo, tus ntawd yuav tau txoj sia nrhiav dhawv mus ib txhis. Yog leej twg tau ib puas tsav yam hauv ntiaj teb no huv tib si los ua nws tug, tiam sis nws txoj sia tu lawm, tej ntawd puas yuav muaj nuj nqis dab tsi rau nws? Yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav coj mus pauv tau nws txoj sia rov qab los. Yog li ntawd, yog leej twg txaj muag qhia rau cov niag neeg siab phem tiam no hais tias nws yog kuv tus thwj tim, ces tus Neeg Leej Tub, tus uas muaj Leej Txiv lub hwj chim rov qab, hwj chim nrog cov tub txib saum ntuj los, nws yuav txaj muag hais tias tus ntawd yog nws tus thwj tim. Nqe qhia txoj moo zoo muaj no xwb, sawv daws zaum tau. Nyob zoo. Nyob zoo. Zoo siab uas rov qab los txog ntawm yus lub tshawj thiab txog ntawm yus pawg ntseeg thiab ntawm yus lub zos kawg nkaus li. Yeej tsis muaj qhov yuav zoo tshaj yus lub zos li, thiab tsis zoo tshaj yus lub tsev thiab yus pawg ntseeg. Tag kis no peb nyuam qhuav nyeem Kev Kawm nqe 2 Loos thiab nim no nqe qhia txoj moo zoo, ces kuv coj peb kawm, peb yuav tsum, nej pay close attention no, close attention no mas txhais tau tias nej yuav tsum koom nrog kuv thiab os. Yog tias nej tsis koom nrog kuv mas txawm yog kuv hais los tej zaum, txawm kuv hais 100 xyoo los tej zaum nej yuav tsis tau thiab. Ces yog li no peb yuav mus kawm kiag na, qhov no mas nws tseem ceeb kawg nkaus li ntawd, nws tsis muaj qhov yuav tseem ceeb tshaj qhov no li los. Es kuv xav kom nej stick nrog kuv qhov peb muaj 15 nas this xwb no. Ces yog li no peb yuav mus kawm na, hais tias Think God's thought, not human beings' thought no. Peb sim hais tso, think God's thought, not human beings' thought. Ces lus Hmoob hais tias xav li Vajtswv xav, tsis txhob xav li neeg xav, tib neeg xav. Neeg no xwb mas tej ib tug, tib neeg no mas thiaj tag nrho human being no. Peb sim hais tso, xav li Vajtswv xav, xav li Vajtswv xav, tsis txhob xav li tib neeg xav, tsis txhob xav li tib neeg xav. Peb mus kawm na, peb mus kawm, peb thiaj li yuav to taub. Hnub no nyob rau hauv Malakaus 8, chapter 8 no, Amelikas no Hmoob tias tshooj 8, nqi 31 mus txog 38. Yexus qhia rau cov ntseeg hnub ntawd thiab peb cov ntseeg hnub no hais tias, kev ntseeg qhov yuav kom Vajtswv pab tau koj, tsis yog tsis pab, pab. Ces yog li ntawd, yog tias koj qhov kev xav no nws different qhov no lawm, ces Vajtswv txawm pab los tsis work, tsis yog tsis pab, pab, tiam sis mas nws tsis work. Ces yog li no, kev ntseeg qhov Vajtswv yuav pab tau rau koj ntawd mas nws yuav tsum yog koj xav ib yam li Vajtswv xav, mas Vajtswv thiaj pab tau koj. Tiam sis yog tias koj xav li tib neeg xav lawm no ces txhais tau tias Vajtswv pab koj los nws tsis work. Ces yog li ntawd peb yuav mus xyuas qhov no tias yog ua li cas thiaj hais li ntawd. Vim hais tias peb ua tib neeg nyob no mas, Meskas hais tias, you will act according to your thought no. Koj yeej ua raws li qhov koj xav. Yog koj xav li niag neeg ruam xav ces koj yeej act ruam ruam no yog, right? Koj xav li tus neeg ntse, txawm koj tsis ntse los koj yeej acting li tus neeg ntse no. Mas qhov tias koj follow koj qhov toj xwb. Ces yog li no, kuv thiaj coj peb mus kawm txog qhov tias, peb xyuas na, nyob rau ntawm no tias, Yexus yeej qhia tseb tseb rau Yexus cov thwj tim tias peb mus los nram lub nroog Jerusalem na, mas cov xib hwb thiab cov kwv tij laug nyob nrad mas lawv tsis nyiam kuv, mas lawv muab kuv ntes mus rau cov Loos muab kuv tua pov tseg na. Tab sis peb hnub mas Vajtswv yuav tsa kuv saum qhov tuag rov qab los. Yog ua cas cov txwj laug thiab cov txiv plig thiaj ho muab Yexus ntes mus tua pov tseg? Vim Yexus tsis xav li lawv xav, Yexus xav li Vajtswv xav, ces lawv thiaj li paub tias Yexus tsis xav li lawv xav ces lawv yuav muab Yexus tua pov tseg. Ces Yexus, Vajtswv twb paub li ntawd lawm, Yog li no Vajtswv thiaj txhob txwm cia Yexus mus rau nram Yeluxalees kom lawv muab Yexus tua pov tseg kiag. Es peb hnub mas Vajtswv mam tsa Yexus sawv rov qab los mas kom lawv cov ntawd lawv thiaj li thim xav, lawv thiaj thim xav tias, o, peb yuam kev lauj no mas lawv thiaj hloov los qhov yog no. Ces yog li no Yexus thiaj qhia kiag rau Yexus cov thwj tim hais tias, peb mus lawm nrad na, mas nws yuav happen li no, mas yog li ntawd mas nej yuav tsum paub zoo ceev faj na, lawv yuav muab kuv tua lawm no, thiab kuv allow los yog cia lawv muab kuv tua lawm na. Tab sis tom qab peb hnub mas Vajtswv tsa kuv sawv rov qab los. Ces Peter thiaj li coj kiag Yexus mus rau ib cag, hais rau Yexus, cem Yexus tias, tsis pub kom muaj li no, do not let this happening rau Meskas na, tsis pub kom muaj li no. Ces yog li no Yexus thiaj li hais rau Peter hais tias, niag dab ntxwg nyoog, lub hlwb koj xav ntawm koj mas tsis koj lub, tiam sis yog dab ntxwg nyoog muab rau koj xwb, koj txhob los mus tab kaum kuv kev, get back los yog get behind me, txhob block kuv no, nyob rau ntawm no los yog. Ces yog li no, hnub no qhov no tsis yog phem os, qhov Peter ua no mas nws tsis yog phem thiab, vim Peter no nws xav tsis tau li Vajtswv xav, nws tsuas xav li tib neeg xav xwb ces nws thiaj prefer nws tias kom tsis txhob pub qhov no tshwm sim. Ces yog li no Yexus thiaj rov qab hais rau Peter hais tias, get behind me, koj yuav tsum txhob block kuv, vim qhov no yog qhov intentional Vajtswv yuav kom kuv los ua thiab kom muaj li no. Ces yog li ntawd, lawv thiaj li mus nrad, lawv thiaj li muab Yexus ntes tua nrad tiag, peb hnub Yexus thiaj sawv rov qab los. Mas yog li no hnub no Vajtswv qhov no ua example rau koj thiab kuv peb hais tias, yog koj xav ib yam li neeg xav, ces Vajtswv pab koj los tsis work, rau qhov hais tias koj qhov ntawd nws tsis line up, Meskas tias tsis line up. Your thought is not line up with God's thought, so it won't work no na. Ib yam li koj xav tias koj tus me nyuam xwb no yog, yus yog txiv mas yus xav tias kuv tus me nyuam no kuv xav kom nws tau doctor, tab sis yog nws tsis xav li qhov koj xav na, ces txawm koj, neb ob niam txiv xav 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 xav, neb hlwb tawg neb tsa tawg hlo los yeej tsis work no na. Ces nws yuav ua li qhov nws nyiam thiab qhov nws xav. Koj paub nag hmo na kuv xav hais tias kom txhua tus los tsev pw ntxov ntxov, hnub no cov me nyuam tuaj tshawj na. Tab sis nag hmo kuv muab ib tug tub ua homework nyob nram Fresno State hu los tsis tau li, phone tsis teb li, no text los yeej tsis tau li na, hnub no nws tsis tuaj ne. Nag hmo ob niam txiv xav ib hmos tiag, tab sis nws yeej tsis xav li wb xav li hos, rau qhov nws yuav ua nws cov homework ces hnub no nws yeej xav tias nws tsis tuaj li no ces hnub no nws thiaj follow nws qhov kev xav ntawd ces hnub no nws thiaj tsis tshwm hauv tshawj no li lawm. Ces ntshe thiaj kom tshwm tom yug tod yom. Ces yog li no, qhov no yog ib qho tseem ceeb. Yog li no peb ua neeg nyob no mas thiaj tias think God's thought, not human. Peb txhua tus yeej zoo ib yam Peter, vim peb tsis xav li Vajtswv xav, peb ua neeg nyob no mas peb xav li peb xav, ces peb xav tias qhov peb xav ntawd yog, tiam sis mas nyob rau ntawm no qhia tias tsis yog. Ces yog li no kuv coj nej mus xyuas tom Kev Kawm nqe 1 ua ntej na, peb rov qab los peb mam rov qab los. Nyob tom Kev Kawm, tsis yog Kev Kawm nqe 1, Kev Kawm nqe 2 na, nej nyob ntawm tus nej yeem no mas yog ob na, tsis yog nyob ntawm no yog ib os, tiam sis mas nws yog ob na. Nyob rau ntawm Kev Kawm nqe 2 no nws qhia li cas? Nws qhia tias Vajtswv cog lus rau Anplahas thiab Anplahas cov xeeb ntxwv hais tias Vajtswv yuav muab lub ntiaj teb no rau Anplahas lawv ua lawv tug. Vajtswv cog lus tseg li ntawd rau Anplahas tsis yog vim qhov Anplahas coj raws li kev cai, tiam sis vim Anplahas ntseeg Vajtswv. Lo lus no txhais tau li cas? Lo lus no txhais tau tias koj, yog koj coj raws li kev cai xwb no mas tsuas yog koj ntshai tsam txhaum xwb yog. Ib yam peb tsav ntoo no mas yog yus ntsia zoj, zoj no yog khiav 45 no ces yus lam khiav kom yus txhob tau txij ke xwb, the truth, yus yeej xav break qhov ntawd. Yog li no Vajtswv thiaj tias qhov Anplahas ntseeg Vajtswv no mas tsis yog kev cai yuam, tab sis yog Anplahas no yeej sincerely ntseeg Vajtswv. Yog li no Vajtswv thiaj nrog Anplahas sib tso zoo. Ib yam li peb Hmoob no tsis yog tias kuv xav hla koj cai no, yog tsis muaj cai ces kuv hla kiag xwb, ces yog kuv mam yuam koj xwb no na. Ib yam li tag kis no kuv poj niam wb taug kev tuaj, kuv hais rau kuv poj niam tias kuv muaj ob tug nyab tab sis mas nkawd tsis tau ready ntxuav plig no los yog. Ces kuv thiaj hais kuv poj niam tias yog tsis tau ready los ua siab ntev. Yog wb muab yuam ntxuav plig ces Nws lam tias wb lam ntxuav kom niam thiab txiv nkawd zoo siab xwb os, tab sis inside na they not sincere. Lam ua kom wb zoo siab xwb os, tab sis mas nkawd yeej ua nkawd li qub no na. No nej pom ib txhia peb mus caum tuaj ntxuav pliag, lam ntxuav kom xib hwb zoo siab tej ntxuav tag nrho xwb nws rov qab mus txog tsev nws mus teev xwm kab. Ua rau qhov tias nws tsis sincere ces yog nws tsis sincere ces nws lam ua kom koj zoo siab xwb, tab sis mas nws tawm plaws hauv church xwb ces nws rov qab mus ua nws qhov qub, ces nws tau nws qhov hauj lwm qub ua ces nws tau nws qhov problem qub ces tsam no nws blame church, nws blame xib hwb. Koj xib hwb qhia tsis keej kuv thiaj yuav li qub. No, the truth is you no na. Ces peb cov mus church no tib yam, peb tias kuv lam mus church xwb os, cas kuv tsis pom kuv lub neej hloov. Qhov koj tsis pom koj lub neej hloov no mas vim koj tsis kam hloov. Right, peb yeej muab koj ntxuav plig ywg ywg koj tau ntub ntsuav ntag. Tam sim dhau plaws no xwb ces koj rov qab mus khaws kiag koj lub neej hlwb qub ntawd ces koj twb mus dua pog tim tsev tuag lawm, koj twb mus nrog lawv ua, koj twb mus nchuav qe saib koj tas lawm. So that's why you go back to the same problem. That's why you see Hmoob tias txhob tsa qab pob zeb os, nws yeej paub tias qab pob zeb no mas yeej yog roob ris xwb, tsa kiag ces roob ris tawm mus tau li los. Yus yeej paub tias roob ris nyob na, tsuj kiag xwb na, nws ntsuav kiag xwb, tsis txhob tsa li na. They dead. Ok, ces yog li no na, ces yog li no hnub no Vajtswv txoj lus thiaj qhia lawm no rau koj rau kuv peb tias Thank God stop, not human being stop. Vim Peter lawv no lawv tsis qhab cai, vim Vajtswv yeej muab qhov intention tias neeg tsis to taub, ces cia Yexus los txhob txwm muab Yexus rau neeg coj mus nrhiav kiag saum ntoo khuj li kom tuag. Tuag kiag mas coj mus los kiag, nws mam sawv qhov tuag los mas thiaj prove rau cov txwj laug thiab cov xib hwb ntawd tias tus no yog Vajtswv tso los thiab nws muaj lub hwj chim uas lawv ua tsis tau, mas thiaj li ua rau lawv cov hlwb ntawd hloov. Ces peb ua neeg nyob no mas thaum koj hloov koj txoj kev xav thiab koj hloov koj lub hlwb ntawd mas koj lub neej automatic hloov no. Yog tias koj tsis hloov koj lub hlwb mas txawm yuav coj koj mus rau Fab Kis teb, mus rau Nplog teb, mus rau Nyab Laj teb, mus rau saum li los koj yeej carry koj lub hlwb. Peb cov Hmoob no los Suav teb no los tau 500 xyoo na, peb tseem nqa lub niag hlwb qub qub pem Suav los nyob tau muaj 200 tawm xyoo Nplog teb, peb tseem nqa tuaj nyob Amelikas teb no thiab. Ces peb ho mus txog pem cov Hmoob Suav ces peb nug Hmoob Suav ces nej pom pov pob los tias peb tsis pom pob, lawv ces lawv mus nkaum paj nkaum nruas xwb lawv tsis pom pob thiab. Ua Hmoob Nplog thiaj pom pob xwb, lub hlwb ko peb twb tso tseg lawm. Peb ho mus nug Hmoob Suav tias nej pom muaj os xwm kab os? Hmoob Suav tias tus niag xwm thiab tus niag kab ntawm koj tsis muaj rau peb ntev ntev lawm peb tsis muaj, yog nej cov Hmoob Nplog thiaj muaj xwb no lawm yog. Ces yog li no qhov no yog ib lub hlwb xwb qub qub ces luag cov ntawd luag twb update lawm. Tam sim no yog the 21st century, ces luag twb update koj lub hlwb ntawd lawm, tab sis koj tsis tau update koj lub hlwb ces Vajtswv thiaj pab tsis tau koj no na yog. Ces yog li no hnub no mas ua ntej Vajtswv yuav pab tau koj tau kuv mas peb yuav tsum xav li Vajtswv xav. Muab example yam kuv poj niam no yog, kuv hais rau kuv poj niam na, koj niam na, thaum lawv kuv yuav koj sawv lawv ntuas no lawv tias koj nrog Lwb mus na, Lwb lawv sawv ntxov koj sawv ntxov, Lwb lawv nyiam noj qaib kib koj kib na, Lwb nyiam noj qaib hau koj mus yuav Lwb ces koj ua txhua yam li Lwb xav. Tab sis nws los yuav kuv na nws yuav ua li Suav Yaj xav no ces wb tsis ua li ntawd na, wb mus sib ceg tom mus lauj, qhov tias wb ob lub kev xav no attack ib txhia lawm ces ib yam li ob lub mus twj ywm no, nws kawg li thiab positive no xwb na, ces nws thiaj muaj problem ntau lawm thiab. Tab sis yog Suav Yaj los txog ntua ces Suav Yaj tias Lwb, kuv los yuav koj lawm, kuv tsis hu Suav Yaj lawm tab sis kuv hu niam Vaj Lwb os. Es hnub no koj nyiam noj dab tsi os? Ces kuv qhia rau Suav tias, Suav na, Lwb mas Lwb nyiam noj hoo mais cub, mas nqaij qaib mas yuav tsum yog hau, cia kom txias txias kuv mam noj. Ces Suav ua kiag ntawd ces Lwb thiab Suav nkawd ces zaum kiag ces nkawd sib hlub kawg nkaus li tiag. Tias nkawd yog the same mind, the same thought, the same attitude. Ces yog li ntawd thiaj work. Ho Suav los txog ntua ces Suav hais rau Lwb tias, peb cov Hmoob Yaj nyob tim Phav Kheb no mas peb noj li no no ces Suav yuav kom Lwb noj li os. Suav lawv mas lawv noj mas lawv rau kua txob ntsim ntsim ces Lwb noj tsis tau na. Thiab Suav lawv mas Suav lawv nyiam pas les, ces rau ntau ntau ces Lwb twb allergy Lwb twb yuav tuag no na. Ces tsis work ces Lwb thiab Suav nkawd sib ceg tas lawm, vim tib qho nyuag idea no xwb na. Tiam sis yog thaum Suav los yuav Lwb kiag ces Suav tias, ok, kuv tso plhuav kuv lub nyuag Phav Kheb no pov tseg lawm, Lwb es peb yuav lub niag hlwb Phav Hiab na. Ces thaum no kuv ua niam Lwb los ces kuv tsis yog Suav Yaj na. Ces neb mus tib lub idea es yuav ua li cas? Twb yuav tsib tug tub yom, ok, tsib tug tub tau. Thaum peb muaj nyuaj, yus tias kuv yuav tub xwb, ua kuv yuav nthaws os. Ces nej twb sib phim qhov ntawd lawm ces neb tsis go the same tone, neb family thiaj tsis work. Ces yog li no hnub no peb los ntseeg Vajtswv same thing thiaj the thing got start. Vim cov thwj tim no lawv tsis xav li Yexus xav, lawv tsis pom lub idea, lub hlwb, lub tswv yim, lub zeem muag uas Vajtswv muab rau Yexus ntawd. Cov kev txwj laug thiab cov priest nyob rau nram Jerusalem lawv tsis pom li ntawd. Yog li ntawd lawv thiaj muab Yexus ntes tua. Hnub no koj thiab kuv peb lub hlwb tseem yog Peter thiab. Sometimes Peter yog good example, peb kuj tseem yog Peter thiab. Sometimes peb tseem qhia Vajtswv tias, God, this is what you must do. Vajtswv, koj tsis ua li no, koj tsis ua li kuv hais os. Ces yus xav li yus yog God thiab God yog yus tus qhev no yog. God na, koj tsis ua no rau kuv os God no, yus hais rau God. Ces nws tsis work na. Yog li ntawd yuav work ib yam peb tuaj nyob lub teb chaws Amelikas no tib yam. Peb cas peb mus nyob luag ntuj yoog luag txuj, peb yog Hmoob Amelikas, tuaj txog Amelikas ua li cas peb kawm li ntawd yam work. Peb nqa lub hlwb npog tim npog teb tuaj ntxig rau Amelikas lub teb chaws, koj pom nej phooj lawm, es lawv thiaj tuag tas lawm. Nej tuaj txog ces Amelikas ces peb muab nej npav ntsuab tas ces tsis ntev ces nej ua Amelikas na, ces koj hu Mister John, Mister Peter no. Tsis yog lawv, nej puas lawv nqa lub hlwb tuaj ces lawv ua kub xaj os. Peb rov qab mus teb chaws os. Ces tsam no Amelikas tias, ua, nej yog peb cov pej xeem os, nej yuav mus ua teb chaws cas peb tsis allow nej los os, peb twb muab npav ntsuab thiab twb muab no citizenship rau nej, nej yuav mus ua lub teb chaws peb tau teeb meem os, peb yuav nej niam nej txiv peb neeg government no coj mus kaw, thiaj coj mus kaw, coj mus kaw ces lawv thiaj tias peb tsis tau ua txhaum qhov twg li lawm. Ces thaum lawv kom kuv thov Vajtswv, kuv thiaj mus thov tias, Vajtswv, lawv tau ua txhaum os, tab sis tso lawv os. Right, I know, I have to confess to God that they wrong, lawv ua txhaum vim qhov lawv tsis qhab cai. Qhov no excuse os, Vajtswv rau txim rau kuv me me thiab os. Excuse xwb tab sis mas the truth yeej paub tias lawv dag xwb, lawv twb yuav phom na. I know that, they know that, everybody know the truth, tab sis mas everybody liar no. Ces yog li ntawd thiaj li tias, ok, txhob ua no, ces lawv thiaj dim lawm. Ces thaum lawv tuag tas ces kuv xav cia li tuag nrog lawv lawm xwb, lawv thiab yog. Nim no peb Hmoob los tib yam na, peb tuaj nyob luag ntuj peb tsis kam yoog luag txuj li, nyob luag teb tsis kam yoog luag ci li. Ces ua ces lawv rhuav lawm, tej pom lawv nyuam qhuav yuav khawb ntxa thiab, ua ntsis lawv twb tseem cov ciaj thiab, tseem khawb cov tuag cov ntxa pov tseg thiab, rau qhov tias nqa ncej puab qaib mus tso tid los luag tu du du los miv mas ntsog cawv cawv, qhov tias muaj nqaij mub ces miv los cawv cawv ces pom miv ntau ces lawv mus tsis ciaj lawm. Mus hlawv xyab los mus hlawv ntawv los ces tej nyuag tog pas lawv tau khaws qhov tias luag tu du du los qhov chaw noj qhov ntawd na, ces yus tsis qhaub cai ces yus mus hlawv xyab rau lawv tus rho hlais lawv tes lauj, ces lawv npau taws ces lawv tsoob. No yog qhov uas yus tsis xav li luag xav, yus twb tias yus nyob luag ntuj yoog luag txuj, nyob luag teb yoog luag ci, tab sis yus tsis kam yoog na, ces yus cia nqa kiag yus lub hlwb mus nkag rau lawv ces kom lawv yoog yus na, lawv yoog kawg lawv tseem yoog yus qee yam thiab yog. Yog tsis mas peb yuav tau yoog, ces hnub no peb los ntseeg Vajtswv no mas peb yuav tsum xav li Vajtswv xav. Xav li Vajtswv xav. Yog thaum yus xav tsis haum Vajtswv lawm ces qhov ntawd yog your own idea. Yog koj xav li koj xav, koj nyiam li koj nyiam, you on your own. No yog God yuav tsis pab yus. Yog li no yuav tsum xav li Vajtswv xav. Yog yus xav li Vajtswv xav, ces Vajtswv, Meskas tias, if your thought line up with God, hais lus Meskas no lus Hmoob kuv hais tab sis tsis tshua meej na. If your thought line up with God's thought, then you will drink God's power. Yog koj lub hlwb ntawd, koj qhov kev xav ntawd line up rau qhov Vajtswv qhov xav ces koj thiaj li muab tau Vajtswv qhov hwj chim ntawd nkag los rau koj. Ib yam peb cov foom xwb, yog kuv ntaus tuaj mus rau Tswv Yeej na, kuv ntaus phiv tus lej xwb kuv yeej line no yeej nkag tsis tau rau Tswv Yeej li os. Tswv Yeej yeej tham tsis tau, yeej wrong number los mus rau Mev mus rau Meskas. Tab sis yog kuv ntaus Tswv Yeej line exactly rau Tswv Yeej ces koj yeej hnov Tswv Yeej teb tias hello, Tswv Yeej os, right there. Tab sis yog one number wrong, go to somebody else. Yog li no hnub no Vajtswv txoj lus thiaj qhia tias, if your thought line up with God's thought, then your faith will take action. Tab sis yog koj lub thought no nws tsis line up rau God qhov thought, it won't work. Nej ob niam txiv nyob hauv nej ib lub tsev, niam xav ib zaj, txiv xav ib zaj. Nej yog negative thiab positive, it won't work. Tau ib txhia niam txiv lawv lub neej zoo tsis tau. Niam muaj niam ib qho dream, txiv muaj txiv ib qho dream, me nyuam muaj ces nej cia li tear apart no. You're not a complete family. So dangerous. Peb lub ntsej no los tib yam. If we're not in the same page, we will tear us apart into little piece. Ib lub country no tib yam yog tias cov leader nyob tom White House na, lawv tsis think the same thought, tsis xav kom lub teb chaws no vam meej. Nej pom niaj hnub no Donald Trump thiab Republican thiab Democrat cas lawv thiaj thiab ib tso lawm, peb niaj hnub saib mas thiab ib tso lawm. 18 lub hli no thiab ib tso lawm. Donald Trump yuav ua vote na Democrat tsis kam. Why? Vim phab ntawd yeej tsis xav kom phab ntawd los xav xeb kom phab ntawd los tuag peb thiaj laib nom xwb na. Ces yog li ntawd koj thiaj tsis kam pab kuv, kuv thiaj tsis kam pab koj. Hais txog ntawm phab ntawd yog ua moo tas lawm. Ces yog li no hnub no Vajtswv txoj lus thiaj qhia ntawm no rau koj rau kuv peb tias yog if you line up your thought and God's thought, and then you will able to draw God's power to you. Yog koj lub hlwb no line up no mas txhais tau tias mus li Vajtswv lub na, ces koj yuav muaj Vajtswv lub zeem muag, koj yuav muaj Vajtswv lub hlwb, koj yuav muaj Vajtswv lub power, ces Vajtswv yeej pab tau rau koj. Tiam sis yog koj lub hlwb no tsis line up rau Vajtswv lub, koj lub hlwb no mus line up rau tib neeg lub na, ces qhov ntawd yus o yuav oo los yog tib neeg mam pab koj. Es Hmoob Nplog thiaj muaj tias tauv mus heeb pes heeb, tauv mus kas pes kas. Yog koj mus ua phooj ywg rau uab lag, txawm koj yog nraj los xij peem, yog koj mus ua uab lag koj vaj vaj, ces koj yeej yog uab lag, koj xav yog uab lag na. Nej pom pom, kuv yog Hmoob tiag tab sis kuv nrog kuv peb niag muj yog dub no yog, ces kuv xav yam lawv xav no, ces kuv hais lus yam lawv hais los yog. Kuv yog Hmoob xwb los kuv hais lus mas kuv tsis tias nyob zoo Ntxoov Pov, kuv tsis hais ntawd, kuv he, Ntxoov Pov, hey yo, what's up man? Even Hmoob los yog action, kuv xav li dub xav ces kuv hais lus li dub hais ces kuv take action xwb na. Ces kuv hais tias, hey man, what's up? Ces yog Ntxoov Pov, yog tsis yog Ntxoov Pov tsis xav li dub thiab ces Ntxoov Pov tias, oh, yog crazy kawg. Tab sis yog Ntxoov Pov yeej yog muj dub thiab ces Ntxoov Pov tias, not much yo, no wb thiab kuv thiab, qhov tias wb xav li dub xav na. Yog li no mas hnub no Vajtswv txoj lus thiaj qhia tias yog koj xav li Vajtswv xav, koj lub hlwb no line up li Vajtswv ces Vajtswv pab tau rau koj. Vim nyob rau ntawm no Peter, nws lub hlwb tsis line up rau Yexus, nws xav li tib neeg xav, nws thiaj hais rau Yexus tias tsis pub kom muaj. Ces Yexus thiaj hais rau Peter tias koj lub hlwb ntawm koj xav li neeg xwb na, tsis xav li Vajtswv. Yog tsis pub kom kuv los mus tuag rau nrad, tsis pub lawv ua no, ces qhov Vajtswv qhov intention no yuav tsum tsis tshwm sim rau, tsis muaj tag li no lawm. Yog li no Peter lawv thiaj tsis nplov ces Yexus thiaj mus, ces lawv thiaj muab Yexus tua, Yexus thiaj peb hnub sawv rov qab los, peb thiaj muaj kev ntseeg los txog hnub no. Yog li hnub no koj thiab kuv peb yuav tsum muab peb lub hlwb no line up, think God's thought, not human being thought, not black thought, not white thought, or not Hmoob Dawb thought, not Hmoob Ntsuab thought, will be God's thought no. Tsis yog xav li lwb xav, tsis yog xav li Tswv Yeej xav, tsis yog xav li Zoo Pov xav los Vam Xauv xav. Peb yuav tsum xav li Vajtswv xav. Koj thiab kuv peb yuav tsum xav li Vajtswv xav, ua li Vajtswv qhia, ua li Vajtswv hais, Vajtswv thiaj pab tau peb. Amen. Amen. Okay.